ас, берахь дуьйна суна хьо марздина. Хьоьга дагара дуьйцуш хийла ойла йина. Сан дай баьхна латта, сан ирс долу дай мо. Шу бостон ду дуьйна, хӀара шу дай баьхна Ӏийна меттиг, хӀара уггаре хьалха ша-ша деннича, оха дан дезарг паччахьо ша уггаре хьалха тхоьга гайтехь ца дайтехь, шайна гуш ду. Дера гуш ду. Валлахи, оха цхьана шарахь, ГӀумтара хьалхаволавелча, Доштанчу охьакхаччалц 97 километр некъ ду. ХӀара Советский Союз йолчу хенахь, ГӀаланжаржий хьалабоьдуш болу некъ 25 шарахь бина бу боху. И некъ аьлча, и цхьа машен йолуш тача дара. Тача дара. Уггаре хьалха шаьш билгал ма даккхара, именно орстхошна, кху тайпанах болчу нахана доккха хӀума ма ду, вай паччахьо динарг. ХӀара цӀа я дан делла а ма дацара, я дийр ду аьлла агӀо а ма бацара. Алхьамдулиллахь, Делан къинхетам бу. ХӀокхе плот яблур шу, хӀокхе газ яблур шу, хӀокхе шен луъург хьала а веана, шен дай баьхначу меттехь дезар эца, бежан лело, паччахьо именно шуна табина кхаьрда. Кху шарахь ялхарий, маьржий, цӀеча хотя бы дона, по 10, по 15 хозяйство хӀокхе шу шайн тайпана нах болуш, дог лозуш йолу меттехь, Ӏийр болуш, бехар болуш нахана дона, иштта аьтто а бина, шуна хьаладаьккхича, капот тӀе вахьа а йина, бепиг ца бууш, шу ван, и тайпана стаг волуш, шайн мала, и воврг хуьлу, и бӀаьвнаш, и шу кху шарахь реставраци юкъа йойтина. ХӀара белхий дийр бу аьлла, меттиг цӀанйина. Хьалдаьккхина ду тхо, Дала мукъ лахь, дика гӀуллакх хилла, Дала кхин а цӀанйийр ю оха, кхин а йода гӀур ду. ХӀара хьалабохуш болу некъ 98 километр болу некъ, тхан аьттонца. Оха километр некъ баккхалур бацара, цӀена бакъдолуш, орстхошна хӀара действительно бакъдолуш, боккха дика боху. Ша хьаваьллачу метте, машен чу хи асфальт дӀавоьдуш санна дӀа а вахана, хьайн дай хьабевллачу метте хьайна юха хьан верза хьан ницкъ хилар боккха хӀума ду. ХӀара цуьнан бертах дуй хаьа вайн шу массерий. Саллаллаху Аллах, сий дойла шу, хӀара боху иштта тхуна нисбина долу. Дала шен дуьхьа дойла. Хьала а веана, хьан бӀаьргашна ган ца гуш хаа ма ца гӀа, хӀума мах хаьа. ХӀара массо а орстхо цӀарах, оцу мах хадийна шу аша динчу балхана. И Аллах реза хуьлда шу, Дала къинтӀера шу массо а накъостий, массо а хӀуманна тӀехь аьтто бойла. Аша деш ду хӀума, тӀаьхьенашна деш ду. Иштта хӀинца тахана дуьйна даьржина ду, хӀо меттигехь хьала а бохуш, хӀо меттиган бӀаьрг а бохуш, хӀо шайн дай лелийначо. ХӀокхуьнца цхьана цхьа уьйр ца тасалахь, вай даьржар ду, вай къаьстар ду, кхидолу къаьмнашна да-да дӀадойр ду. Кхуза Дала мукъ лахь сагӀа а доккхуш, тхайн тайпана нах, тхайн тукхамийн нах овшах а тоьхна, иштта вай нохчийн къам цхьаъ дуй хоуьйтуш, Дала мукъ лахь кхузахь дукха вовшах а кхаьчна, сагӀа даккха нийят ду тхан. Бала болуш вай къомаца ара ког боккхуш волчунга, муьлххачунга хӀокху сагӀа а доккхуш ван, Ӏалаьа тхуна, мел даьхкича сов дац тхуна, иштта сагӀа даккхийта ду Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда дагадеанчунна, дайтинчунна, деш волчунна, дукха хӀума ду, тайпана, тукхамана а ду, вай къоманна а ду кхара. Дала тӀаьхье бехке веза.